Икки хараҕынан көрбөт 78 саастаах Таатты Ытык Күөлүн олохтооҕо Егор Гачуяров киһи сөҕүөҕүн тимиринэн маһынан бэркэ табыллан уһанар. Итиэннэ дьиэ таһынааҕы үлэни көрөр киһиттэн туох да итэҕэһэ суох оҥорор. Бүгүҥҥү биэрэбит дьоруойун кытта Парасковия Татаринова көрсөн кэпсэттэ. Бу икки хараҕынан көрбөт 78 саастаах ытык кырдьаҕас үлэлии сылдьар диэтэххэ киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук. Егор Павлович 10 сылтан бэттэх үрүн күн сырдыгын көрбөт буолбут. Ол да буоллар күн ахсын үлэ үөһүгэр сылдьар. Хаартаһабы, мас кыстыбы, мас хайытабы. То ону маны гимбитэ буолабы. Инистин быһыытына таах торуоскабынан сирдэтинэ. Онтон ол буолбута тахыстабына мунабы. Бу барыта кини илиитин иминэн оҥорбут туулара. Күнү-дьылы халтай ыыппакка баһаам үлэни көрсүбүт. Матырыйаала баар буоллаҕына талах олоппос, куйуур, хоппо, хатынардаах дьааһык, онтон да атын араас оҥоһуктары оҥоруон сөп эбит. Балык оҕо киирэр мунду. Хараара, хараардаҕына мыылалаах, туохтаах, боросуохтаах ууну уһуйаҕа. Кырбаччы уһуйдахон онно дьэ сүүрдэ киирэр буолар. Бэйэн үсүйдүк көрө-харайа сырыттахына төһө баҕарар барар уһун үйэлээх. Егор Павлович Дьүлэй нэһилиэгиттэн төрүттээх. Петр Алексеев аатынан сопхуоска тырахтарыыһынан, силиэсэринэн үлэлээбит. Онно баһылаабыт үлэ үөрүйэҕин, сатабылын туһанан тимиртэн аан хатыырын, илии чыскытын, сүгэни кытта оҥорбут. Урусной чиски маланааван урусной чиски дьэ тугун туохтаамын оҥостуммуту. Маны һээкэйи ону манна хам туттараан холобура тимири тутан дьаабаны тутан баран ытыттаран хам тутан тура дирилинэн үтүүкэннэ. Дьөгүөр уонча сыллааҕыта хатараахтатын эпэрээссийэлэтэн баран харыстаммакка сыыстарбыт. Санааны эрэ түһэримиэххэ наада диэн ытык кырдьаҕас сүбэтин тиэрдэр. Паникалыы этилэр харахпыт суох диэннэр һээкэйи ону маны оҥоро үөрэннилэр. Оҥоро үөрэннэхтэринэ илиилээх-атахтара бардахтарына оҥорор буолуохтара бэйэлэрэ сатыыр буолуохтара. Холобур кыайан турба хаампат дьоннор игин һээкэйи олорон эрэ уһаныахтарын сөп буолар. Кырдьык да киһи сөҕүөн сөҕөр, көрбөт да киһи барыны оҥоруон, айыан-тутуон сөбүн Егор Павлович дьиҥ чахчы бигэргэтэр. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.